ala to la mahinale hinale tando ala jaba dongol marile anya alfo la kosbe ona so na anya fe ka anna wala dale damna ni yomi anka lalo yoro men kunu anka lalo yoro men kunu ni ala sonna otuma alituma alijo nala sonna ni men naram to lina entre urbana entre yoro men alituma lo halibe munu anya anna man tayale nya foka sama kuma ani duma kuma bawo ko kudugulan balle ko son anya tula ka sai amma son ka nyafo nyama anya fe mole ke men kalama dakun yando bo dakun shi pale yin amma ko ye ala dakun yando ro ka to ka nyafo o kilin na bela de ndole aha ni jo kromo ma ni jo oral de tulumalo sama kuma ni duma kuma we Kenya bamanen flale di nko kuma den be damnala wala alutungun folola o ko dale o temabla la fefe abambanen gire wana kuma den tien faya suron ayike nin fla dorokle sama kuma wala duma kuma bo fo kuma den ye damda adoro kele ne ma tere o be kuma den yele man balidi wala o ko yele man bali andumro nyafale ye kodoma menu ye alinyama tuma be yomi tuma kala ni yoro kala ni Kenya kala li nyame kan ani yomi dogo la li nyame kan ani yomi kanto li nyame kan bo uli ali nyale matuma be menu ye yele manasa wole ko mi fudu ba tol ni kle atori kelitor ye nyame kan o woni tondoro bladulu wona nyondolu o na tre ko kuma den kuni yele man belle di o demna kamasre te site ajire kuma den gben tolu foi kamasre ma o koro ni kuma den gra yele man belle ala turwalo nakanya o ka foko adam na sama kuma le ma wala adam na duma kuma le ma o sen site ale kuma den kele o gben tolu la kunyaro fefe kamasron ali e fe ndo benen kodol le de kando mente yele ma o koro ni afrase ko kuna sini ne di kadawu afonya woro kuna sini nke duma kuma di o korote ka foko si men tema ori yalo we sama kuma kuna sini oro kuma de na te yele mana ugbe mfolo lanno site agben tolukan ale ni ulbe kaman memba ke fola nyama ga wo nya fola tene tuma be ani robe abake sibala fana asula tene kadu adula no te dokan ntena kuma labama oro korale alagben te tol kantra kuma me fa la bana bawo alute anyeslaro anyole la krosila kuma den suya na tonyindo lamaro kala iba kala e fanfan ana kuma den lo okoro akara sama kuma di akara duma kuma di damna wo sen site agwento la kunyaro dokulali okara sama kuma di okara duma kuma di asensente ale kuma den kelen gben sebeden tol la kunyaro fefe do yinkali ofuna akara sama kuma di akara duma kuma di adamna wo sensite akumaden kelen wo gwentol la kunyaro ani kanto ni anyondol okoro femfe na yele mambali di wol femfe damna gwen sente ali kumaden kelen wo sebeden tol la kunyaro fefe muna kamasron aluta yele mana alu nyakle no matuma pe oro ko anye a haklito ndelo namba na kumaden wol lona kapan oramba makoba kala fanfa andalu sebe ko man kan lo nyamenka damna ko toro temala ko toro laban ko toro ba iba e nyame ka atene karo malon ko ni mafli ko te alu do ba alu ye fem fixe le di ka yere do ko ke do benen ko dalu ka alu baman Kenya uka o menu yele manam tu sa mba atodi ulle la damna gbe ulle seye alu gbe ntolu yele manindo uro kuma den yilama nyinu gbe ndola note do kan anna men fola de bawo ale fola nyame ale sebela tene karo fo nyina botalu yo pepe ni pepe ni angongo fo ina bota yala kabula dunya ko nyaye kien ina bota temeno bo hal na treda ko che ani musoye kuni tuwanen kelen wala alona fasa ko le sungun mo di sungun do kuna ndo palon fana tre palon ukuro che temu so tanu we je la ina bota oro ina bota odole ka fo sisen ka fo ko pepe papa to yila ni anye pepe jatimna uye gbe ya do pele ya le di anna kano agbene pepe wala pine kirikiri
wala anyene uyoye bon aluka lon ka foko kuma fonya wo ulie atodi dogolali ledi anumra dogolali fo kodoman uye mankutu fene le kofala kala kan alu sa duma kuma taro nya susuma alu mume pesa makuma de annakano koni nimbela dene nata dogolali menudi anye sila ul bela dene mfana ile manaka ke todi yomi furubato e mafila nyamen kan yomi kelito fana kuma suwo isla ka lada woro nyamen kan mba pepe meni ole kan no kodoma me ka ben fokudola dama kan jere sila ka sladi ajrema ka fo ka alaba mafaka fo ko pepe navra ko pepe ukoro we fen senman gbenene de oro ka fo ko limban ukoro ji fempene ko kadawu ule we udogule akade ka ko se ko awana limban ukoro ko ayi jimina ni kata kadawu ule mafane ka limban to boro ka ocean to boro ko ji to boro bon hali ufana ye ata kurulu ledi ka mantade bon dika jatimna ikalon koroman angole ngo femfe ni ay aadi femfe ni ay aadi ngoro nya sebe sa andike akala masu kwadi femfe ni aya mulo koroma ka foko bo yomi anya fo senko sila kono bolo oyala ule tori ulu kakanka kemendi ule ulu kakanka ke ule tama sitoro ulu kakanka ke ulu kakanka ke ulu kakanka ali ko minawra se ko sila ana fo maka fo ko sila ana fo ko sila wala kono ana fo mango kono wala bolo ana fo ko bolo yala alu kala makaba ni atrida ko tole ko ni natrida ka fo ko keli tole yalo iko ba yalo sengo kuma ana fo ko kuma gomi kuma idengenye ana ko kuma ani boso ani fidi oro ule ali di keli tobluma oro o kuma subo ana fo ko kuma anda fo ka ngo boso iko ma boso anda fo ka fo ngo fidi iko mi ka awula kuma ka fidi ka da fidi kenya ni do alone kodoman ko ule kala di ko ni kala prosi anya fo ngam ko agbene pepe wala anyene wiwoye wala fine krigdi oni anyondolo ulubela denen ule sumana mema wole sebe adi wole adi wodo we dogolali lidi koroma kano bo seria dole ye mutusa bo dogolali wulu bela denem fana sila le yele manaka ke todi kuna lu yele manaka ke todi nyanya mane kan ni allabar mafada wodo pepe agbere pepe ambe pepe la barala wala afine krigidi wala agbere fuse una nyondolo sisen ulubaka ile mana ulile mana kake ulile mana kake kabe sere kudani ma ukoso afone kafoko nyina bota muna akla aadi kama soro pepe me amulori pepe anafo ngo pepe bo oro le so wole bengbene kirikiri anango kirikiri oro we fin tola mari anango fuse uro ukoro le kafakul braille man kake aadi ule nya fone amulo seria kono ya akolo kufu nyina botalu ukoro bo amra ba afola kono ban ko menu tayele mana ule nyale ma kadaw ufo nyina botalu yemune di gudogola limelu sira ka yele man kake tori me abaka yele man kake tori we fokuda la dane di kano fokuda inolozi kuda di kano halo bo akolo ko frana takunule oro na fara ka foko otu awike di ando madere wo yela koroma bawo yelema bawo nyina bota dole odi kunu ni ye fokuda ladanya sila dole di wole na koji to soro na nkodo ka limbanke
limbandi kando ko man limbane yen limban antel na wule ko ma kando o ko na afo masaka ko limban wule wona ngala ko jiri musa kama zron afo ama ka ko jiri ko utatori fefe bo ko ji ko le ka foko ko ye ji mena ko ye ji mena wule ko jiri bo nanu ga ko ji jatimna yalo finga afla ma ka foko bagbe yalo wule ye fra finani Europe te ay fra même fana ma ka ko bawle wule ye fra finani Asie fra finani telebone Asie nin fila bela dene alu te ko jiri de koni ale ko ji boloneri alu ko ji boloneri kono bela dene nata ko yalla alu tobre meni bo jille dante mena awone ne kada ufada dulu sisi ne alu nya fe Afrique sina le do alle tema Europe na Asie bela dene fana alu tema o ko fada egbere do ma ne alu wala le limban koni ka mafam tout ça wala kala limban ka ko océan ludun ma tom sa wole wona ngra limba mankandi me fra finani Europe Amerique te ani limba denen wole ye Afrique urudu du la femme yen hakote endi femme la do yen ani a vraiment ka ko jo limba ko limba mafane wole ye Asie telebo ani Amerique telebete continent américain ko Amerique bere telebe ko ji me Amerique bere telebe ni Asie telebote afolo ka ko joli ma wala bero bile de pali kuma kan trebe mba ni atreda ko kuma den yiremana yilema dole sa ukoro kuma den menu yiremana bo amran go yireman bendo wala nyale makado bo yo fudubato ba lona mbulo ko fudubato ko yiremana alona mbulo fana ko mambutu ko o fana yiremana nataka ko dole sa anolu nyondolo ko ani dogure menu yiremana kuma den dike tungun flama di wotuma okoro kuma den dike tungun flama di wotuma damna tungun ani laban tungun bawo kuma den damna kamasre sirinene laban kamasre ma gben okoro blanyoma dole ye damna gben ni laban gbente nkodo o tes blanyoma o tesla bola nyona fefefe bo memba ke sama kuma di e ba ke yelemani do na oro sama kuma me adamna lawdi wodi bla agben to bela de la kuma den kele ogben to bela de na foka tasa la tama ni me no gra duma kuma de wala duma ko ya o fana bla to adamna ne wala foko ase alabana hal na tra ko me sama kuma de tema ye ko ya foka ile mane o sidi nyona ya nya dulu fele ni yo fudubato malon yalo fudubato ka fo sise ka foko muru ambe ka muru lo yalo muru yesbela ko muru ali al hakiltoro wati nengele wala ni ma do ya anya fulo fana ko narumba bon kori anya ofana fola anya bosi fola ka polokodo fana foka fe polokodo wala ka polokodo furubato malon o kuma sobo kelito ani sini mirini to yo kamaile wala kamaji ye ulutungun folo damna la nyame ka kama fake alutungun flana na atori gbena bana sisen akara folo batori wo akara kuma sobo di wo akara si wo ansi komi jane sangare kone ani ture ni fenwulu wala akara mirini to di wo mirini to komi ka fose ka foko franci wala ka se ko mande wala ka foko nippon hamate ka ko Congo bon si tuma be ni kamaye wala kamaji keda ulmenu folo tungun folo la damla la nyame ka kama fake alutungun flana na egbena bana yo ka foko muru naromba korikori bosi podokolo atori gronka kamara brete kante mande kisi franci bon afoka nyame kanwodi anna wulu fola nyame kawde ikoro sise wulu yele mana nyame kan ile ama fere wo ko nyame kan anna fo podobato anna fo taro ko muru okoro muru narumba muna narumba kamaji ya damna atema ya ulone kamaji ya damna ko narumba wala narumba ko ni bawo kamaila adamna la uko sa anya ko narumba ko kori ana ko kori bosi ana ko bosi
polokodo ana ko polokodo burunka ana ko burunka muna kamasron kamayele damnala o kodole fu kamayele wole la altobe ka fuko se labana kuna ambra fo ko kamayele labra nan tayila tema wole na kala burunka kamayele labra nan me adamnala wole o tesbila ha même frate o tesbila fu labana bo kamra ana ko kamra brete kante mande kisi franci ngakila momo kamena nimbe na obe nyakoro akadi ubela dinen turula kwa afona nyama muna kamasron kuma den kamasre yele manalle awro nanka haklitoro alu malon tuma alu mafana ne woro wala ali sunguma tuma mena wa fo kamera ma ko kamera ka fo ko kamera ko malone annasi do tori udronte de kamera sile ko ni ba fo ko kamera ka laban labra o krote de yumi bla kamera kamera kubla amafli yomi furuba to mafli la nyameka koni aye kamera jamune di moment si kamera di aye foli le di ala kamera tola kamera si koni kamera i kamera kone i kone brete i brete jane i jane sise i sise ture i ture kata o nyama ora ni siluma labra la dron o krote ko ye uluma fili la de hal na katre kwa a uluma fili fola muna kamaso furubato labrali o kagane ka labra koni sil labrali ule siti du foli kane fola woro fo anya a haklito yoro ni do brebreke ni ka ye kuma sama kuma ko ni duma kuma ko ka yoro no ya kaso amra fo kodoma wala wuli na mema bawo kuma de menu teyele mana am kongo wolugbe mfolo o tasite alugbe ntol la kunyado koni kuma de menu yele mana mutu sa anno ulle nyeso mfulani ikomi furubato kelito ana mandensilu ni mirindi to woni anyondolu ulufeme odo bela bana mafalema koni ni allaban labrada furubato uri le manka ke maflidi kelito uri le manka ke kuma sodi si uri le manka ke siti folidi asila mirindi mutusa ofradi yele man kake ala jamna todi ikomi mande franci turki kata onyama obroma amraban yorola mentune wala oleye sunkun kamasre ni blando tadi sunkun kamasre ani blando ta bo amra ni fokoroma yorodoro kasron amma alaban ala wulnenne sa adilon atori sunkun kamasre oye mendi odo anko o watila kafo ko kuma den ladanen kangire bolo ka alanya men kan kamasre me ya la wati wala oleye asunkun kamasre di koni ni atida ko menu yele mana natida ko menu yele mana ulai le mani we na kamasre bede menu tala ya ila o fadido nyame kan odi we ubla na dole kamasro una na yele mana le koni kuma de menu te yele mana yube anka menu ko fo faida wulu sungun kamasre ye aliyale ma karaw yele mana ko tol ma bereke oro sisen sungun kamasre ani blanota yalon sungun kamasre lule kuma den kamasre ludi asunkuma naturellement alugbangbanen kodofolan kono mendi kane ube yele manadi abe yele mambalidi akamasre blandota lusa anyo lule yela alu yele mantumalla okoda anyo lule yela alu yele mantumalla nindo mayina amra yele mantuma odulfo antemine wole kansisen muna kamasron fudubato ni alamnu bo na fara ka ko fudubato ni alamnu bo fudubato yele yomi kelito nyame albela dene ye malon dal mafaro akuna balabra fudubato di ke mafridi koni kelito wudi ke kuma sodi city ukonon yorolu asila bo animri ni si dingra uladando atola anu onyondo bredu fo kangweka blando umen jate sungundo di yo kuma subo tabe nyamanka yalon finge kuma subo nanka jatimna iba kodofola mafele yewala ilale kelito ufonen kodofola ngono adana kabanka sebe ala ko kelito iba kuma subo fana mafele
wala kuma subo fana yira le kaban ka sebenen ya la fana ka fo ko kuma subo o sebenen la fife yomi iba toye ate to sube fala de akun da fo ka fo ko tole akun ta fuli ka fo ko fudu ba to wala kele na to koni jatele bulo ma kuma subo jatene anna kuma den tando le di koni to doro ne jatene anna kuma den tando di o kuna manda fra bola la ni fudu ba tole wala ni kele na tole atoli kelito mutusa yala ngongo ko dofola ngono koni kelito majate atakuma de mbuluma kanandi ko dofola jere ko o make ora sungun kamasire lonya ni bilandota lonya mo lona di kafoko kamasire meni nani ni sungun maledi wala kamasire meni nani ate sungun mari ayi bilandole o koro ablana dole koni anatural te yalon ko sunkun kamasire lu bɛɛ ka kan ka lɔn yen tene yo a ye ɲaamɛ kan kan dɔ yalɔn sunkun kamasire lu lɔni mɔ ti sa fila ko ye mɔ karanna wuli la muna kama sɔrɔ an bɛɛ sɔrɔ ne de an fa ni an na ni an na mɔlu alu ye an na kan fɔla ɲɛ o n'a fɔra k'a fɔ ko bon yalɔn a ɲininen tɛ k'a bon ɲɛfɔ mɔ ɲɛ ɲɛbɔdɛ ma a b'an kɔ lɔnna k'a fɔ ko an ɲɛ sila mɛn kɔnɔ a ye fɔla wele ma k'a fɔ ko bon oro fonyawo kanjire braban kamasire dobena kaben wuma ele ile fana lona Kenya wole kan mbaina bon lona nyame kan odi mo lona tene bi lona tene du lona tene iri lona tene koni kodo sore tabulo ma yola ilale ube ma fana kodole bon oro o fe wulu fo ma fa boloma ante sa fla ngwanya nyon kra na wala an menu kamena an nyon tete ante se afola nko anye se ka o nyafo nyonye muna kama so ambe ko kama so bela denen to yango no kaba ko so ko anya lo ko sunkun kama se lu be kakan ka lon yentene yo aye nyamen kan kando duma kuma de ya buloma wala sama kuma de ya buloma o be yele man belidi abe utana de ko abe yele man tafna de foka adamna ni alaban kama se lon o nyale tede oro an kisi yan site ni mafoka lo nyale yime an ka me an na mobile la nyame ka ni moment ko ni te kantiri mutu sa ni moment te kantiri o mente an na kan vola an go ni se ka wukra an na kama se an na kana ka hakara an na kuma den la ka hakara an na sebelin la ka fo ku ba me mafana ye ni tole utuma ko ye malone de utuma oro na ye malone de aye afodo to ya bolole ma utuma mo se wo fola mo le menu makano ko menu ka kanlo anya fonya me wulinye alona ko laldo ora nka aldo yele manalu blando lusa mba me yele menu yele manasa uliye ala sama kuma ya ni ala du kuma ya le bolo bo ambra ba alona anna kankra ni don ko sama kuma ni du kuma woye ado wo kuma de na sama kuma ya ni du kuma ya alona adamna lema amba ele ka kanka alaban kedi mutu iban ko damna lona o kano bona fura ka foko me damna kamera ma ko kamera lala bela me damna kamaji lala bela o ro mo se mo kra na wala ko ke fulu ba sere adi ko fo bela de tungun wo men kamasire folo ye tola anyama anoro tungun folo o tayele mana o tola anyale ma oni tungun laban kamasire to ko ado mafaleni jila o korole kabo tungun folo ma o men tola anyama ha ko ase tungun laban ma ni akara gben flade wala gben seba wala nani wala lolo ha senjate kuma den keleno me ya damna la wori jo ni yele manale oro wala bara wole ka kan ka la to be ka hakata la ba ni majile fray wala majile bara wole kan ka la to be ka hakata la ba ka ilema dogure di wala ki oro ka kono gben wuli yele man ka ke damna tawo nyama wala ki mba yele to we kala enyamendo ule fotoni yelemani o bakekala alu haklimalo ni na brebreke sandi yelemani do julumanyalo gbengelema kan mafa dike alabradi okoro gbengelema kan mafa menye seimani ni na membla la seidoni fempen ni aye seidoni men seidoni okoro wekala ni esewe donedi wekala donedi do imandi même l'année atoli ba marone
ka kama jima fanen fana uta o yela mana kake don ne aha kan jira na ula da nyaw kan yo na ana fonko na kunin na ana fonko na wala na yala amra kama jima fanen tani foko do ma kabe anna kamlon ma fonya flalala orandum latimi wo nyafo dia foko nyafo krane ni yele awati ika foko na ikomi che ko ube kama nkodi se afla mu me pesebela kanya ka alla sania koni lakranin tuma foko ole fo benye be ya lo ka foko nani na ko ole ni bela denandi koni abake mafilla watisi adi ke nadi ko wala ko kuke kodi kom koni kon wala kon kuke kodi wote ne karaw flana gbeje ma duma kuma den gbemba di gbembe di labra damna labra nyama ka sama kuma gbembe labra damna fana labra nyama koni ka laba nyeta be mafanento sebeli do yo ale damna Kenya ayo gbe laban kelempe o labra kamasire folo do ani sebeli do nyakelema alita o finte labra la donoya mafio okora munedi ni afurasi ka foko ni afurasi ko sama kada sama kada wala nyari julu wala frin konkon ni bela dene todoledi ni be todoledi koni alon ko amulo ka foko sama kada ye sama kumale adon lone ko gben kelema atodi gbe jemama kwa be dam na kan labrale ma hal na te da ko kamay labrane ko ta te sebela o koni akoni fola ora ni agara apempen mafilla o korale dam na labrale nyamen kawde anye to be labrala te ne hal na te da ko majiye ko dugule tema meni o tegleni o koni kamay labrane taro ora ko anye atodi labra menu cloudi ka ben foloma ta kenyama kwanye ube sebebele tola anye ube sebebele tola fo kato laba mamsusa kafoko samakada oro ni nyari julule be ka nyari julo igubi jakma julu kama so nyari tesla o masoro mengala fo ko jakma julu ayikla bonla oro anda fonko nyari julu kaketa okoro bwalo ne duma kuma le damna nane duma kuma nyimale doye kamaji labra nene o fulane nti koni anya sama kuma na duma kuma ya drone ko akodote kufuka menu na to ale ko kufuka fulane bla obela ala duma kuma gbansan labra dron kle kamaji labra wala kamaji labra ne o do ni ana ko nyari julu o firin konkon e fem biri masirane babile bile hal na tada ko kamaji ye tema ya ani labana ya apan ko lona ka foko duma kumale adi foko firin konkon ni kama jila bana ne ni duma kumale o tamu mebe langramale ko ni sama kuma ko tamu mebe sebebelto fo labana anu amro kunfo wulawul ne kodo noyale ma ani kan ko manyere la doya wa amma ko jire le kama sirela o do dinya di sigala men ko ka dinya kewlu ko wula kala tuma be an konko ante ansirila ka foko anye membe fola ko foko besebe o tekala benkama le koludi ko ni benkama wulu bakekela jamaati se bena kodu ma wotuya ko ni haklima kelengele men fana kala ko men kala ma ka fo jamanye adu te kotiya jamama jama fana kan ka itun kenya woko yomi ala ye lonin blala kolona ba menuma wala fala men ma ka ko wuri ala dulu afla ko sabandulu iko mi kramo suma lu nyamenga ora o lasari ala ne wudulu o kan ka ke kolleri mo kan ka men lamere anya jire ma bawo alma alke alkunfe bo usudule kama labra ne sebebele adi atori ad sebeden bela de na hako se labana
oro ka alaba ndron ko ka bla odron na ka tolte oni sari abure tol sa iko me anye tebna uldo albirola aha même bonen sari anyi nkoma ka furo ama fari ogoro ka furo ama nyajire yire ma iko me anna fula nyam ngaro ole nyenara maludi yo antebda uldo nyame nyenara malu yalo nyenara kuma den angonko kungudu nyenara yalo wo kala sabudile ka kuma den flane na dan menu bela de na ye korokle ka so kuma den flane ko anna kano faida uli kuma den bonen nyomal de fefe ora ko le bonen sariya ni kono ma annumra alula sariya fo kono ma hakilla o ka kanka ke alkono halbi munu angongo ka kanka ke alkono koni ute ankanya ankala malalo ko kungudun naratala mantade serema nada kungudun narata kwale mantade serema ne ladana aha ile mambali ludo okoro menu te ile mana faida fobulun tewulla okoro kuma tewuluma muna kamasron nal te ile mana kaban alal nyakle ne matuma be fobulun tewulla ko kunke alu ben ni nyaaw kan kamasire do be yiri kado alu sono dingral be la denendo kode wotene nka ile mana lusa ulu sungungbenu yirika bola bokote asungungbenu ul bokote ile manya suya lu ye wolle la alu fosun nyakotoma okoro wolle sira ile mana keke Kenya bodoldi alu sungun nyakotoma okoro nyagore ma men alu sungun teglene aha na tundanda alu kamasire ile ma matin ute fobulo ni yo furubatoni mangutu tumbali lu ye nyameka nka aldolube wolu kunguru nu jesonale okoro wole kunguru nu masamanale ko madalla wala moyo onarala ahewulale alunye aluko ka aluke nyenra madi ani konra madi ani hali tenra di bo alujire la ko ni ko wuluke ka alujire kodo simfonya ka amakafo kunguru wala yo kumasubo luye nyamen kanijo yo kumasubo luye nyamen kanijo anna to benu fola kola ngala sona mba kunguru ndo fra menkene fosun kan wodi jo ka kunguru ndo fra fosun kan wole nala mantade ngbe yirika makafola ka ben mangututa ka be mangututa materu bawo kunguru ngbe ngelema di kuma den ngbe ngelema ke flade okoro ngbe ngelema ni kunguru ndo fra da ka kunguru ngelema fra da kan ala ke flade ni kungurungbe inflama farada kan ada ke sabadi tamai sitoro ni kungurungbe nani ma sabama farada kan ada ke nani di tamai sitoro kungurun ma kondrama ninya iko ni ango semko jima okoro jiye mena yalon ma frane gbengele male kawdi koni tuluma yalo mafrane gbevla male kawdi koni frisi ma frane gbenani male kawdi angani fola yam gani fosunke kelendi anakeli fladi anakeli sabadi konara ye wulle kala fladi sabani nanindi haka ken loludi koni ni atodi kungurun wulle jire kala kelemani flamani sabamadi ani nanima wole kelem fana yesila ka ale fosun wul fana ke flamani sabamani nanimari obe kuma kelen okoro le ko fosun gbe yirika bese bula kabe kungurun gbe yirika ma bawo do sila farala kungurun kan fana kungurun gbe kelen ado aflama ya ado asabama ya ado katawo nya yo anato wala le nato nyinido nyamen kan sise gbengelema yalo ni afura kafoko bama nankala krosi ba okoro ko baga kwa ko bin sankulo fari che wulone oro bama koni chema nyima men kanyi nyima bo diman okoro men kadi bema okoro men demokrati la mai bo doman bo men karo nankala krosi mani frana ni beka kala ka anye jadu nodo fola aliye annakano ya dunuma ko dole wodi afo mengena ko jima ani koma ni kala prosi jini ko bela dina toledi koni afo mengena ko diman ani gboma di ani gbo o mangutuledi o korale ka fo ko mangutuna kalu wala mai kala maneri
kuni tola kalu ulama to la maya la canadian tola ni foka ni nko fola mele sila ka damfra bolla to ni mangutute wa lona ka foko to ni mangutute kleni kama suro to fayda wole mangutu tadi mangutu wole to nyafola akolo a nyankan ani achoya oro kante alujatim la fengleni oro nakada fola oro ka foko ji femena bo ji lo ko tole odi adi foko ji ma ko take madi oni alona ka foko mangutu ne fewodi ikomi ka ko diman adi o ke mandi ati son ko ke madi ka ko diman koni nko fola doliyen ulte dam fara bolala to ni mangutu te fonya wodo oro afo ka foko diman ala ko diman afo ka foko jima halbi unu jima lo funadi oro anya njanto kenya oro ni ka manye la bala fanfan ya lo ko alane mangutu le kam ni ka manye la bala fanfan ya lo ka ko alane tole kam ma nyina botal fo bo foko fole kamasro afola ka foko gbeman wala wule man koni afola ka foko seima afola ka foko seima anta ko seima mune do akala afola ka foko seima kamasro fenduli wuri re tole ko sei wule fana kan o kamasro iri do ye sei jangro basila afola ko sei iri ne wujire sei ne una nyondolo Frissima. mangutu bengle mal fona wadi koni mangutu ben flama yalon femen kadi anda fo se ko dado di wala dado gbo okodo di ni gbo o le ye fosu ni ya koni dado ni o le frane aluka damna la ka ko dado di an dado gbo o ro le bengle ma bra yele man ka ke gbe nzaba di koro ka sabu ke kunguru narata me ala we kunguru fla gbe fla mare mo lama bon mo o le fosu ni yoro ndo ya mo le fosu ni yoro ndo ya koni mo lama o ko feme ye yomi mo e ko mi anya so ko sulalu mo la male o lama o we kunguru ngbe mfla male di ane kunambo lambo bo lambo le ko de bro kundura ne ye atori fosu ni ya koni lambo meni we kunguru ne chelamo ani julamo ani tabali ko me mata ole tabali oro amra bali fraka ani telani bo bato bo dro ne fosu dia koni ana fon ko bo bato wala mo mandi okoro de me ikomi men kadi moliye bon natola bon na ole fosu ni ya tola ni tola fo bon denaka ikomi fala ka ni denaka ya maka ni fosu ni oro fosu ni krengle ni dia koni ka atori kunguru no o de gbe inflamari ka so yoro do ndo kunguru de gbe nglemadi bo yoro do ndo sabama ni ango ka fo ko damandia mo me ni kuma te terminala kuma ba fo ale da oro bon mune ye atori fosu ni ya ile fosu koni aja fo nga ko daman ani yame ala bana ni olu saba wole nguru ni damandia ani mo kuntan mo wole ambolo finger dia me kuntan okoro me haklite na balia bonale ambolo ya lombante lone fenia fosunia denkonte dene fosunia jula kaya jule ye fosunia kodi nana dado gbele ya yala anya fam ko dado gbele ni kuma bumunen fengele ne ma igalon da wolone momen na kuma lu kasia alu hakato ango yango damandia atori damandia dale ye fosuni koni mandia ole atori kunguru ne ala dogbele ya bonine ye daire nyafola ka da nyafo okoro ka ke konare kabla dala ka ko dogbele ya
dadobole ya moment atetua ki ibama la wiaga ka nyinin ka ko ke tuya di motor ira kasron mo ya kana ko tuya te bo mo kundaya mo le fana ye finger dia bo nabalia bo nale ye fosulia aha lomba ntea loni ye fosulia aha den kontea den ne fosulia o korale ka foko kungudun ay kala fladi ay kala kelemari ay kala flamari ay kala sabamari ay kala nani mari oro ni o fara da gbenglema kan dron gbenglema fara besia teleabuloma na don fara da gbenglema kan gbenglema fara sia anyagire irema ni afrada sabama kan o fara sia kata onyama oro fo anya ahagrito yoro wolero ekomika ben amben kamama misembina ni mbra dafa o ando mabang ana yoro nina ni andise ka ulalo yoro urente nala soma sini wala tene men idanen sisen we kumaden gbengelema lule drondi kato kungudun konralu narala alla o gbengelema ni yirikama kani o nala sona sini musa mba kumaden wulu narane wulu ko nyame wudi jo adise narala kumaden gbenflama la onyama ni sabamala o ikomi wotu yale bo alu kungudun narata kurubula nfle okoro kungudu narata menu yen brabe ale jira bra na wo shamani sawdi sika hagle nyima di moma bo nyendra gbengelema lu ka boyan hakana sia uye udulle de anka kanka hagle tonado ba te jam ji da dam do fang fe kan kun ko la ma nya nye no kole ay ko be afone ko kungudu nule oro anyinente diago ya kuvuka alukoro danate alu fodo alu danayanti bamra kuma kungudu kan kosebe bo ale foli yente we kodo mendila o te aleri kuni ababla dogolela anye wala ko o mendila wala akoro jere bo do te ba bafo ba e gisla le flanye kuni anteni fobulo ma ya gisla ko dakuno anya fobulo ma le iba fo kafoko atodi moba aha ora sisen yo safule ngo mo ba nenge ba ke nyenra gbengle ma ikomi ka se ka ababo ka bafa ka babla ka atebo o alabara ne ye pendoni andi se ka fa ba ke memlo alijija ka alunya lateni yoro ulukan ni ala sona sini mutusa andi kondra gbengle no kondra gbengle no bana nyendra gbengle le flori kondra gbengle wulle fanani ana la baranya ala sona ani na wulu dante sini otuma anye alfola alni job Mariga jo sabati ka bon ma ka tona kulunje ijane kulunje mobalu kramo nela yingali romeno samaka bon nyandara mi yete sina ka nyandara kelen fila saba la kan di o fana mantande na sera le fana odo min yati bala ka o ja mantande la ko sebeke yalo sunya junala ankonko sebede mba surunya nyasusuma mo mankan ka do fraka na do jare nyasusu fana mo mankan ka do te ala oni trati men la daula wole kofo atodi seriana men la dahala ni seria braban ala dahala ko ka narala wodo adi narali kakan ado seria fana ka nara ku mena seria ko fo we munedi wole ka foko kodoman na men la wulu altese dola alujirela koni aluye famuna wati mane alimenu yede la kake kodo kleni wutuma wule alkodo danatera wodo no le alkodo danatera dia bu afuka alni wule naranyona alike kuma den kleni alesen ni afoka foko ni modala bokuma be anya fose ngonya nya dana ulona mbulo jifana adana ulona mbulo amanga ka femfra nyakan amanga ka femfra jika kuni ni sariya ka ala da hatuma mena ko ka wulu flala de kaluke pengleni yo anya fo nyaji o yalo nyaji funa sebero la anti se ka fo ba nyaji do te ko bonyona kama so afo ko nyaji wo pengleni fola ba ni kondra ni nyendra funa naba
kandra fempena ni gbe ngele male ada ke gbe zamari e kuma den kelen kono ani ko kelen ni jo Okay. Ana kan yin yale ga damna la kwa. Kuri kan temena kanya. Ba kan yin yale ga. Yin gali ke. Wala damna la ngo I ga fo liban man kan ani liban deni ani jo liban. Jo liban ko be liban bil. Alors jo liban kala promotion ne wala ma. Mamen. I ga liban man kan fo ani liban deni. Ko sebe. Ani jo liban ko le liban bil bai. Jo liban no ka promotion fe ne ve wala ma. Ikalon to baba na ladana kaban okoro mote promotion fe fola odom to to jire di ai fola Ocean Pacific le magako jo liban wo to tene Ocean Pacific hali to o kano o fana Pacific le fola okoro mafane kama so le kabu bilibili bai ka fo do mam to sa ka fo ko Ocean Indian wole liban de ne kaban ka fo do mam to sa ka ko liban mankan wole Ocean Atlantic di wala ni narumba rom na kama jigi be a chema ni abna ke damna a bin follow ta ma kama yele maka ke narumba ni meso ko nya fanya na kanya kwa mane mo fa kanya wala atori nkodo kuma den ben sabama ni anna kano kuma den ben sabama ni anna kano yomi ni afoda sisen ka foko narumba narumba wala narumba wala ka fose ko sumra adi sumra dola ni kangaliba ani kangaliba anna kano gwemba bana temina filala dron o sabamalu o faida kana koro kelene dila woma ika nyafo afla pembeno basitala asemano ogoso anya afla ka fongo narumba ani narumba akara narumba di samakmale akara narumba di samakmale malondo odo nakara mafilla o korale ankane ka labra bla abela denena muna kamasro samakmale odo afodo ko narumba dia goya anda fongo narumba koni anya mune fola ka lakan bo seria braba afola ko ankana kamayela branen sebe tema ule akala anya diela ale sebe beliaro kabe seria la folima note anya fola le fififi wuro anda fongo narumba bo akara narumba di andi abego ka ko narumba sumbara fara ofra unyale sumbara wala sumbara akranya susuma kama zon kanadela mba kombanye iko mi ko se ko bamba ni ka kanadela wodo pe ko bamba di ke bamari okoso anya fa ko bamba ko afonya bere wati junala ko ni kanadela ndo fe ya ole na kala bamba ko di samba ole no kala samari samba yen sama bamba bama kota unyama ole na sumbara utetra disa koni ika foko sumara wo bekele koni ko ma lo ne ko samma kumale amba go fana ma villa ana ko sumara uro amba ko te kama jila tema ya rondo ko amra se ma filida kuno o ba ke ani ala kan labra o be boy ka toto laba droma ikomi seria na afola nyamenka alna ka tre ko afola koni ka fom sa ko kan kaliba ani kan kaliba obe ko ni galon ka foko odamna ye duma kumale de adamna duma kumale ke ko adamna duma kumale amba ga fana makfilla damna kenenya men kanwde anye to be kala de hakata sala bana muna kama so Allah bangene kam mafadile
kabe ala kamasre sunguya nyama ala kamasre sunguya nya una masro na orepe o na bre batula maflima damnale ye jatim na la o ba ke meni ni duma male o tuma ko labe kan ko rad ko kangaliba ora me afla ko kangaliba ora anda ko kangaliba me afla ko kangaliba anda ko kangaliba imai aha ora ni ko kadron ora kuma de menu yela mana ise ka nya so don alu kamasre ko luma ngo sebel do na la sona aha baba ni ibra anya nya ba ala ngafa ngale fa onyara Tramo. ala ni namu jemang ha Ngo. ba ma ni jemang anya kilingire bo aha anko anaka no nkoro nko na damfra bole lala to ni mangutute muna alone kafoko to wole mangutu tari yalo afo kafoko mo nyima yalo kakan abasron mole kakan kan mangutu nyima yala oro mole ye munu yani nyima ya yake bo bonjam bone kakan kan mangutu janyala muna bone kakan ka ke munu yana fa mako akaja wala akasuno okorole to le blala atodi mangutu nye oro ni to le blala mangutu nye kan fana na mune kala odo yoro dulla ayida fara bolala to ni mangutute kasrobu to yi malo na nya men ka mafli jo mangutu fana malo na ka mafli onyale kone hali obage ji bo kan koko ji jima ala hagdo jima kan ko ora anda fongo koma kan ko ka foko mo bogo kuranda ko mo ma wala mo la ma o tetra ni ngo son ji abono ko jima ko koma bo mo ma wala anda fose ka foko una nyo no to film media ko ni afrase ka foko gbe anda ko gbe ma on a vraiment fin ana fongo fiman na frase ko ule ana fongo ulema ukorole mo ba ke ma frala man tuluka akala manedi ko nakra frala toluka we kala maledi kan tariya lewori ko ni nka fo ka laka nko anna kamulun betenin labarla anya jire ma abeta labarla anya jire ma ukorole dolu ye ulute dan fra bolala toni mangutute kasro no toni mangutu atekleni woro fanya njato yoro ulero aforo ka ko egbema wala fima wala ulema wayalo we furba seriawo wala seria malona o meda fra bolala mangutu ni tote wala mal adu mangutu tamra bolala li mangutu ni tote na ko dia meni minte wotu ma dijo Tramo muna koma ni mo arodum mo nyi ko ni mo wala kama sere ni akoma la kama sere teklin ika mo ne ma mo la ma mo la ma ika long ya fala ka be ladi ne ma kodi ika long kungudun kodo kungudun basia kota kungudun fana na la ta korebere ni ko sisen ka foko jima okoro ko ji emendo ni wo ko ma okoro ko emena abele ni ko se ko sukoro ma sukoro be mena okoni ni ko ka foko mo ma yalo ante ofola angoni be se ka foko mo la ma tra abe yomi mo la ma iko mi sisan ni angra modo mangutula se ko mi amanyi abe fongo amola male no te mote ha adamade nte tra mo fadi le ko ni mote amola male anya kono mote no te abe se fasa yi ka foko mo ma ko ni atumfura ka foko mo ma wole mi mo be femendo yo mi abo ko ma ko be femendo
oro mo ta fan fela foka fala ko mo la ma o ko sa me fan ko ajina la ma anta fan ko jina ma aha Akramo namu ay alaga nyin ngalu bi mo fla kamasire fodo nyogo ma kelen ta gira ma fay hata kamole ma wala madu hakato ni o me o ne akoko mo fla na ma mo fone ne akabe mo sungu na mama kamasire sungu ma le odi ambe afla ko mo wala mo aha koni seria bode bi o kole ka foko ni furubato mangutura akamasire be yelema yala nyufo anko ni furubato ni to mangutura dron akamasire be yelema kele kala kan kondralu nalu bla tola dron abe yelema ka ke mangutudi ni atodi kondralu bla tola dron abe yelema ka ke mangutudi iko ma nya fo mala ko mo ani mo ba iko me anya mo mangutu bala bonyala ukoso mo la kamaji mafane fulanantini ayele manaka ke kamaji labrane fulananti ka ko mo ba kuna anta flan ko mo ba anya flan ko mo ba oro kontra bla men kene mo la wole ya ke mo kontra bla men kene ka ke mo yo nani ngali be jele aha wala kram na gara kele mo ya be yele matukum kele mo nala sona yani anye bang anna mantayala abe fula wole ma ko mangutu no do blato kamasro tuma be mangutu be nala atodi plana yale la iko mi niko se ko mo nyima yalo be kala tane aha ko ni niko se ko yalo nyima ni mangutu le bari aha ko ni tuma do la ambe se ka to fla fana tu yona oro flana bena ikomi kana isi mangutu la yoro la okoso anda fo semko kelemo kasro kele ute mangutu di alo nona ko mo fana te mangutu di kuna nanko kele kaketa nala sona yani anyese mantaya anda bena mo keli modi bon mo keli modi amra temi ayro do kan koka mafa flana koka uta bari mafa flana tali wole mendi hali bi munu kele mo ni malo mbulo le ma amake anda gusira la kata mimi na kama so ayi mafa flana neta adijo ma adjust Inigali kramo namu kramo antun tam da ko be bina no woro ko kilina to fu do balama do bayama ndede kilina to fu yalo anko da kilina to lukan anka ida kan ko kilina to be kan la brale ani fana alute yele mana kama so alulo nen korole anakan albe la brale koni kilina to dulu yen anya wulu yelale wulu mafane adu afala mo kile ni mapasai nko na oja la meni wole ka foko ye kuma den sinkane ni puruba toldo ka labara kile ya dakundo lamaro ni abo se ko mamadi otane burama ufratane kalu ufratane koni ni ango ngo muri wetane ni ango se ka fongo kramo yetane abo adonkole ka foko budu ba to be labra lale yomi mamadi o labra ne jo amena yomi burama o fana labra ne jo amena yomi kalu o fana labra ne jo amena koni mori o mafane ne o korale yalo bra sere amasoso koni ala sere amasoso o make alila feri de koni mori ye fudu ba to le di kona na alabra la kile na to da kun drone do kama so mori ko do mendi wole dinamo dum bele tote afla dinamo bele ko mori hal ni ka ye afla ka ko man ka mori ko man ka dinanen kramo fana te kile na todi kramo ye momo na de wala da bla mo ko bele de kramo le oro furu batole koni amna mori ni kramo talale
ko bela denen ta ka labara anna mo kundu mo yireke luma o korale alu ye atori furubato la clé anen ledi o koni furubato lu kamasri lalla klenato kamasri tala o wole nyina botadi klenato ko dum sa ani jo mais fana do mais kafa li men nako afada ko bangali fana furubato singandeli sanka fo kramo ne moro fada famille bangali foda yi ani we tu adige igalo anga menu korolo ani se kumala uluka adi akona amma menu korolo yalo fanye ulufna fam ya nya uluka bangali kodo mde yalo bangali kodo hakilla ambe anna kamena ani se ka ban nanka aboyona ban kuni yala kalimeni wala alufra nyonga wala ni kuma den kilinga joni ka bangali kodo ndeke mal yalo akagbele kafoko anu membela deneni kwanu mabangali kodo yalo gbele mo oro no gbele ma ida so toju na dole membra mayele mo tumado ire ida so nisa anna kante tumado ko ni komi antunte mandengari kodo ma muna kamazro iba to fembe ko nani abela denen treye a molu treye kodo ma ko tol nani yele manale obo wangara teledo ngahagilla ofensia mayambulo sisen halbi ko ni wangara to tanamtu kaboro kana wadu teledo ambetre maraka di faida bo ibake mrame kono lo yewle kaboro kana susu teledo halu mamensa bo sangi bisba jate kaban kana mandengo teledo kana faro ke lulu jate ke faro ke lulu le ko femza fusu fusa na kana mansam sema wuli yurol ni yurol do o masem du saka yurol bela na ka fusu ya kudadi ikomi atori se ku bomna la fanga wulu me kara ani samuru fra wuli me kara kana ka yurol bela na ni to wulu ko ni tumana fefefe samuru tume ni ka yurol fra nyonga sio kudadi kodo to yire manale wati ni wati bo motalon wati jango ko nyaadulu no le to dul dike bangali di sa bo arabu to konte dolu ko ni ko ka ko bangali li ko le o me bangali ke to di ngai mare kam ora ko me amma fane wala kala nyina botadi ani yo e ka fala ko fode bangal bangal kramo fode bangal fode bangali fode halibi muna amma fane ne bangali fode wala fode yalo fode kran jamu ne kuna ambe afula dulu fana ma ko fode mo klinglen dulu wala kramo ko fode bato fi do fana do ko grana anka fo grana ni ko do fola ni kambe klina to jende ko grana ko do mame fode bato double forming keda o example do grana yedo grana ni kodo folang ani kambe bo fudo ba klina ol dundu ma klina to juna kono ko mi ba fo se ko mo e ba fo ko mo ke ni muso yo kono ava ko muske mamadi yo kono ma grana kono munde grana kono yala ni afrika fo ko lera lera le mutusa kurona dina halanye kangbe menkrana ne kangbe dina iko yeke ani kafa na ni iba fo droit di lon ko le igalo iba fo kafa ko kurana be ga ko islamal la lera sen ne odi badi ko le kurana e lera le ko ko ni kurana ire ko ni kurana ire ko funi o kada akodo idaldi kuno gara ko idaldi no te kurana fengele ne di kuni kurana la fengele yawo afudu ba to ya dafu ne do bo kurana me le bulu yenwo ani men ne bulu yanwo akara arabudi akara nkodi anda fa be ngo kurana wole ba fa ko yiri bo yiri ko dom tusa otuma jalaye mangro ye biaki ni fe wulu katafe o ko yiri le o dom tusa yomi lera oye alufudu ba tori kuni ka forza ko jela ni mangro ni bari ni finge somo wole ba ko kurana ani atori ani kangbe ani mantaya ani kafa toki di abdi se ko ulbe nyakle ne ma kuna lu furu ba to fadle do yomi kani muso ye mo ko do nyame grana ye furu ba to le ko do
ele oh kuruna ilera le koro kuni kuruna fonya ye fuduba to fadile do wala alaba ma fanene nyole ma pourquoi alaba ma fanoro kama soro amalone ni okoro nine kile yine ngase mko yala ngo kuruna do ibulo yimba ni kuruna tibulo ya fuladi ko kuruna temulo wa ima ya kaka ketane utuma akakan ka ketane utuma ko kuruna temulo yala kuni ni ka ko kuruna temulo do tebe okoro le anna kuruna me ebona ya nande nakrana ayimi ila ko a temulo ali kuruna temulo kuni kuruna temulo okoro ko kuruna susu temulo makuruna mara ura aiba fempe mafane wudi malon wudi mafini aha ari ingate karamoga tuwa fa terese ha ni fe mun te wele fana mame ni mun te wele fana we furuba to ko da kle kurana te wele kurana te wele o tuya kurana te wele koni ilo de na fara ko kurana te wele yalo ka kuma lo kurana ire ma wotekede o koni angoni be atofo ka ko na angoni be atofo o koni tolu mangutu do afone ka ko to ye fenu wele lane na fara ko wele li be ko te ka ko fa ina kana be ko to ide be ko e men dro saka ni fen tolu bonyoma bo igalo na fara ko lera kurana be ala bon biblu be ala ambe ka fa menu kra be ala o ko na fara tron ko kurana bo anyo o botoluma o simbola ala o tuma be to ko no sisa to nyima ne na la bangra ma fari o ko furuba to le kurana dunyaro abe to le ko kurana aha kramo namu yala ma bali oye adamna na laban be de koywa ulma adamna dogon ko ni kubade ni yele man balile ka foko ko yele man balile damna ko tale do laban ko taro temala ko taro ya yi tuma abe juya kala yi gumi ya zan ko kuna sini ni ko sen ka foko kuna sini ni e kuna sini fanfan iba ye o tuala iba ko kuna sini iba ye o tuala wani do ya ye fana ka foko sini ngene wala no ko anda no ni ay fana ka ko sini ngene o tuma ibe da o fana ye o tuala wa ila mabali ko rawleri bon adamna laban adamna sensite atemala ni labano kama zo ale fe fixile ni abano la karaw bon we ka dogolali ni atodi kala kanto ni kali dedi oro kuma te ulu dala kama so alu ko ni kan ka long ikan ka kama sele long idi se ka sura normal ambaranya ikunje onyara nike ikaji tuma brasa alu basite otu anye altera de kula foswe otu aka ambensini mana so bena mamrali la temi kramo almami ma ka la kunuli ke otuma alijo Marika just what